Chwng tini para o Hindu, Christian, chwng Tiprasa ni kunu dino walaimani kha khanaka? Khana khanaka? Kintu Bikram Bahadur ni amalo chwng nukha je Khristan rokno aro Mohor para o riphik rwinai, aroni Khristan wngo hwnwi aroni kisuta chini Tiprasa Jamatia rokno riphik bai rohor baimani tabuk Boromura sma tongnai borok, Angel Jamatia songrok. Nunukha, Tiprasa bari o nunukha, kunu jaga o nongna Telemura area o aphuru je wngmani hai kunu Tiprasa bari nunukha. Tabuk thani Angel Jamatia song aro je tabuk chini Tiprasa Jamatia rok tongnai Boromura o borok sai gwnang tei kebo kwrwi bong a jaga o. Borok aro jaga jumi yakarwi ma phaikha aphuru. Tini borok tini aro kuai bagan, hasing bagan khai Bormura o, ha? Bormura kharwi ma phaikha Mohor para ni ayang, ei, kaboni nini, ei, abo jaga ni hoda rok riphrik jagwi Christian khai o nini. Nini takhuk tabuk nini against kok da saka, sa saka tabuk. Nini takhuk se ble. Tiprasa bongso chwng haini se kong. O bongso tabuk twrwk twrwk TCS officer bangwi tongo, TCS bangwi tongo, nini tabuk nini, ei, IPS wngwi tongo, IAS wngwi tongo, ha? Tabuk kaham kaham neta achai tongo. O somoyo Tiprasa rokni mannani somoi phai tongkha, 75 years wngkha chwng. Tabuk boroni Nagorik Suraksha Monchoni phaikhe ba. Ang sao dophani sengkrak rokno, jara nini sago Tiprasa wngwi tongo hwnkhe, jodi kubui kubui nwng Tiprasa, Tiprasani bagwi jodi nwng naio, dophano mwthangnani bagwi naio khe, omtwi controversy rokno believe khaiyaui as a volunteers wngwi bachadi hai se kok. Jani jani area o volunteers wngwi bachadi, dophano save khainani bagwi. A jaga peace meeting achukdi, chwng dophani tongo hamjakmani meeting khaidi. Chwng age bo khai phaio, tabuk chwng khainai, dophani bagwi chwng thwi rwnai hai se kok. Volunteers wngwi bachadi hai se kok. Dophani bagwi chwng Hindu no bo hamjago, chwng Khristan no bo hamjago, main chwng naimani khe 19 dopha Tiprasa no chwng hamjagwi thangnai o tabukni generation ni volunteers rok.